Karbi Anglong Autonomous Council pen Department of Environment and Forest pen executive meeting along Kachiparai tang ating pen Karbi Anglong asang ti arlong koila ang tan kepon anaphan royalty sika pharohini pebat ponlo Lason si kedam tang 13 July surhini roing korapor ni Karbi Anglong Autonomous Council pen Department of Environment and Forest asakam angbong executive meeting ingi ponlo Kachiparai pona tingki Karbi Anglong pen ang tan mati Nagaland Manipur an kipona sangti arlong koila doan aronalo choklim nang jila pen royalty mati medu pharohini an ador pabat ponsi kadu kave sonthom aphan aronalo parai ponsi DFO is West Karbi Anglong la pen Hamren division aphan sodak pen pachini pon bangso teng pen ECF Monsing Tiso pen Japon Forest Sai Campaign Manjalong sang tika thang attract khang ponelo Bonta Karbi Anglong Sand Supplier Association atuma phan thangnat ki pachini pon avi pinpen men sang tika thang attract ke khang erabangki chokchi pusi Karbi Anglong Sand Supplier Association atumpen pherangkia thengno ningje pon Halapu Forest Sai Campaign Karbi Anglong Sand Supplier Association angbong kachingki Pachiton sang tika thang attract do an pedamlo Karbi Anglong Sand Supplier Association lapuan kaching room nang ko kathebangge pinung benili tumagari radak angsong ben order do pamen benili tumaphan gari bang nang khang yadlo ke khang athebang order aluateng pulotangte ni tumpan per safety along 200 ladak royalty dekang ning si pusi pulo ene council royalty ateng pulotangte 140 lason sen chonon bangke per safety along si per siam along 200 rupees na po ni tumpan asi ni tumbang ke moholdar long pen haladak pen ni tum royalty kwan makipinai pidekang lo la pen sami tum range along made ni tum ofom se tami tum ingthan iglo ofom ni tum totally haladak kwan ma payment kipinai ateng pen ni tum pan suri ni si ofom e palo nang enlo ni tum pan nasum la soteng men si tum claim bom dam bom si pinia bangke lapan ni tum magani nang ke khang che ke bangka ni tum bangke mangulo la sila bangso alo order nang kipi pubangke council ben musimo pen ni tumdak manja range ICF sar nang pachini lo ang song mas order nang pipulo la sini tumbangke la so order teng pen masi follow lo basalang tumbang pulo la so ka follow teng pen jong si ahok lo plotang te chok wa pis sami tumbangke immediately alang ni tumbang action and that masi tumbangke pinung vela panarmu singrum nang kok lo mangu prong lo ni tumbangke order lo teng plotang te la dake green ses basalang ni tum mention pon lo la si environment plotang te green ses si dampo he asi la sobo thak plotang te lage sangti apandet pasi mo pen ki birta nang bachini ni tumpan se gai tum green ses along langdam plotang te lage environment lo pot sangti det kale si arlong koila theng pipen chenglok alang tum forest or muan bang ke la soteng si enangi ma basin tum mathalo Astameni tumang sangti bangge sangti pande chor bangla tum sangti pande sila puson adai nang enroma puta ni tumbangge jongdam lo asi nona teng bulo tangte sangti pande sini tum hanang target bang ason sidokok lo ni tumbangge la sini tumla arona teng benote arona teng ben council pen bodan de la bang ni tum isi chingki nang chathan pen tum tame chuningri pa he asi tame la na bang non mani tumbang un ilang piun ilang palam lo ni tumla form kon phane ihum malong pargar long anlo ni tum nam not ofom bang ge suruhini ma 2500 la sing than bom non mat ke dak mane laka chu 13 ani jitula last isi do hai executive committee Karbi Anglong Autonomous Council pen ke cheparai pon sonthom hamu dolo la environment forest long mane first bang ke imposition of relation of full royalty la pranga CO la thinki kam claim to 1% do mati non bang la 10% pinang po na ek number lo second bang ke imposition of green chest pula hai di per cubic meter long 200 but outside ke dam mane interstate bang jene manon Nagaland ba Manipur son ke dam hai sangti la solong si per cubic meter long 200 ke mane realize nang po levy le tax lo nang tumar department mala sangti chotma mare arlong men chenglok koila pen chenglok kali kado ko helo laki suppose non jidi arlong Nagaland dam ta Nagaland le so towar le arlong hela ta arlong man ta lagi effect usibel popol lagi sangti phan chot kolam News report Karbi Anglong Live